Reviens, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم من جديد. Alors, جمعة مباركة علينا وعليكم. Le cours d'aujourd'hui, c'est le cours de EPI, équipement de protection individuelle, ou la PPE en anglais. J'ai décidé de faire ce cours parce que c'est nécessaire. Je sais que la majorité نتاعكم يعرفوا des EPI, mais يعرفوهم juste des généralités comme des chaussures, des lunettes. انا حبيت نعطيكم واحد 80 واحد 70 هكا % والباقي عليكم باسكو فريمون فيهم بوكو ديتي بوكو دو كلاس etc. alors j'ai décidé de faire le cours هذا باش تعرفوا au moins des ماشي juste des généralités au moins تتعمقوا فيهم بغيتكم تعرفوا les nécessaires في les EPI هذه هي. Alors on va tout de suite passer à la première protection, c'est la protection de la tête. Alors c'est le lieu de travail présente des risques de blessures à la tête. Le port d'un casque protégeant la tête contre les chocs et la projection ou la chute de petits objets. Alors c'est nécessaire هنايا باش نستعملوا ونحموا الرأس تاعنا par un casque de sécurité. Alors concernant les casques, عندنا deux grandes catégories ou la type. Premièrement عندنا la protection contre les chocs et la pénétration d'objets au sommet de la tête seulement. يقولوا لها en anglais هو beaucoup plus يتعاملوا بالانجلي full brain. هذا شوف كيفاش داير هنايا يقول لك sommet la tête juste la tête شوفوا ما يجي يهود منا ما يجي يهود منا juste يبروتيجينا هاد المنطقة نتاع الرأس. Alors on va passer à la deuxième type, c'est protection contre les chocs et la pénétration d'objets tant sur les côtés et l'arrière. شوفوا هنايا هذا يدير sommet la tête وعنده l'arrière تاعه. شوفوا هنايا وهنايا عنده une protection كيما نقولوا supplémentaire ماشي كيما الاول وهذا يقولوا له en anglais peak فيه قمة. Alors c'est nécessaire au moins مي تشوفوا le casque تعرفوا le type تاعه و grande catégorie تاعه. Alors عندنا chaque type عنده 3 types aussi. chaque catégorie عندها 3 types nécessaires لازم تعرفوهم aussi bien sûr pardon. عندنا la classe الأولى c'est la classe E. La classe E offre une protection contre les conducteurs à haute tension avec un courant nominal de 20 000 volts. Vraiment هذا عندها c'est haute protection. La classe زوجة c'est la classe G. Alors la classe زوجة c'est la classe G avec offre une protection contre les conducteurs à basse tension. عندنا de 2200 volts, courant nominal de 2200 volts. عندنا la troisième classe c'est la classe C. Alors cette classe ما عندهاش résistance au choc électrique juste contre le choc en général mais ماشي le choc électrique. C'est ça. Aussi لازم تعرفوا des zones nécessaires ماشي تكون le casque de sécurité. des parties nécessaires كيما la calotte هذه partie supérieure يقولها la calotte jugulaire هذه la partie هذه la ceinture. الharnais c'est فيه beaucoup de zones. عنده tour de tête aussi serre-nuque et le sangle d'amortissement vraiment nécessaire.
هادو لي بارتي لازم او موا تعقلوا عليهم تعرفوهم سي نيسيسار اون بلوس ليكم مليحه. Maintenant, نروحو la protection des yeux au visage. Alors c'est nécessaire نديرو la protection des yeux au visage من يكون عندنا les dangers de projection des produits chimiques ou des pièces mécaniques etc. Bon, حنا نعرفو la protection des yeux des lunettes générales mais لازم تعرفوا لي مون تاعهم اللي يتعاملوا بهم في لي سوسيتي سوا جو سي با تكونوا دي اشاس في كاش سوسيتي ولا تكونتاكتو فورنيسور اكسيتيرا الوغ يتعاملوا معاهم مع دي بديمون ميم تشوفوا كاش واحد داير دي لونات دو سيكوريتي او ما تعرفوا لو تيب نتاعهم. الوغ لي تيب اللي باينين كاين هذا التيب كنتو تشوفوا غير كي من هادو لي تيب يقولوا لهم جوجل هادو فريمون دي تيب لي باينين وبزاف يستعملوهم. عندنا لو تيب كيما راكم تشوفوا كاع لي لونات دو سيكوريتي اللي يشبهوا لهذا الموديل. شوفي كيفاش دايرين هنايا لا ديفيرونس ما بين هذه وهذه يقولوا لهم سبيكتاكل. كاين ويلدينغ جوجل هادو تاني هادو تاع لي زوبيراسيون دو ويلدي تاع الويلدينغ كيما لا سودور لا كوبور اكسيتيرا. عندنا اوسي ويلدينغ هيلمت هادي لي باينه تاع لي اوبيراسيون تاع السودور اوسي ولا الكوبور اكسيتيرا. وعندنا فيس شيلد هادي تاع كونتر باغ اكزومبل لا بروتيكسيون تاع لا بروجيكسيون كونتر لي تاع لي بياس اكسيتيرا. الوغ هادو دي موديل اللي باينين واللي لازم تعرفوهم والكونو كيما نقولوا وما لازم تعقلوا على لي مون تاعهم فريمون سي نيسيسير. كون تروحوا ديروا لي ستاج اكسيتيرا وتدخلوا تخدموا ان شاء الله تعرفوا باللي كيفاش هما يقولوا جوجل تعرفوا شهو مالا. هذا هو لو بوت نتاع هادو لي تيب اللي بينتهم لكم هنايا. Alors tout de suite نروحوا la troisième protection تاع EPI. عندنا protection des oreilles. عندنا تنقسم لدو تيب. عندنا premièrement cache d'oreille earmuff pour les locaux où le bruit qui est entre 90 et 120 décibels. عندنا من يكون عندنا le bruit au niveau haut. هادو نجمو يديروا يمينيميزو لو بروي جوسكا 15 à 35 ديسيبل. هادو الايرماف. عندنا لا دوزيام موديل سي لو بوشون دوغي. هادو لو بوشون سي نستعملوهم في لي لوكو لو بروي كي entre 90 et 115 décibels. minimiser le bruit jusqu'à 20 à 30 décibels. كاين معلومه نستعملو لا بروتيكسيون دي زوري من يكون عندنا لو بروي كي ديباس 85 ديسيبل. نستعملو سي اوبليغاتوار دو بورتي الايرماف ولا لو بوشون دوري ليسونسيال بروتيكسيون كونتر لو بروي. هذا الموديل فريمون كونو مليح. هذا الموديل تاع 3M باسكو كاين بزاف لي مارك. عندنا remarque dans certains locaux où l'intensité sonore est très élevée atteindre 130 décibels ou plus, les bouchons d'oreilles sont portés avec des caches d'oreilles. لك من يكون كاين لي بروي فريمون اوت au niveau haut نقدروا نديروا لي بوشون مع نديروا لي بوشون من بعد كينا نديروا الايرما الوغ كاش دوغي هادي من يكون عندنا لو بروي طالع. الوغ كاين معلومه الناس اللي تبغي تزيد تحوس اكسيتيرا كاين ايرماف اللي من ديريوهم فريمون سي بون لو بروي يتمينيميزا فريمون ما تولوش تسمعوا البروي حتى ولو كان قوي. كاين خرجوا ما عندهمش بزاف اللي يخرجوا. الوغ كاين بزاف دي موديل تاع الايرماف مي
ايرماف لي فريمون ملاح وقادرين يديروا لا ريدكسيون دو بروي فريمون او نيفو اوت، مي تلاقوهم غاليين ولا ما تلاقوهمش بزاف ديسپونيبل هنا في البلاد اكسيتيرا. هذه كاينه، هذه كمعلومه بغيت نزيدها لكم بلا ما ديروا بوشون من بعد كي نديروا لي كاش دوغي. كاين دي ايرماف سبيسيال. الوغ يقول لك العلم راه في تطور، لازم تاني تعرفوا تكونوا تعرفوا بصوالح، سي فريمون نيسيسير ومليحه ليكم تاني. Alors, nous allons tout de suite à la protection des pieds. Il y a beaucoup de modèles de chaussures de sécurité. Mais comme HSU, les avoir des points, تركزوا على des points, soit mettre chaussures de sécurité. Les points les huma, la semelle لازم تكون confort ou anti-perforation. لازم تتأكدوا على l'embout de sécurité, le overcap aussi, le contrefort aussi تاني تاع بروتيج ماليول. هذه لو بوين يقولوا لها بروتيج ماليول. هادو كاين دي شوسيور دو سيكوريتي اللي فيهم كيما نقولوا الحزام اللي فيهم الكوردون اللي كالي بلا كوردون. سوفلي اوسي سي نيسيسار. هادو لي بوين اللي لازم تركزوا عليهم من تشرو دي شوسيور ولا من اول حاجه تشوفوها في لي شوسيور. سي اوبليغاتوار لازم تعرفوهم على الاقل لي سيميل l'embout ou l'overcap, هادو des points vraiment nécessaires. ماشي obligé تعرفوا كاع les points. Alors, نروحوا les types de chaussures de sécurité. عندنا plusieurs types. Par exemple, عندنا premièrement la basket de sécurité. C'est parmi les chaussures de sécurité du moment. Elle reprend tous les cas de la chaussure de sport. فيها semelle confort, ultra léger, etc. Les sociétés, les usines, etc. نجمو نستعملو الباسكت de sécurité plus جاية élégant. عندنا deuxième la chaussure de chantier pour l'extérieur. C'est spécialement des chantiers. C'est font partie des chaussures de sécurité les plus qui les plus robusteuses. Vraiment عندهم المقاومة مليحة نتاعهم. sont destinés à l'extérieur comme les chantiers salissants, etc. عندنا les rangers de sécurité. C'est comme les chaussures de sécurité à l'extérieur mais فيهم حاجة بلس، فيهم كما نقولوا بروتيكسيون سوبليمونتير تشوفوهم في الجو طالعين شوية. maintient la cheville plus maintient la protection de cheville جو شوية طالعين. هذا هو ديفيرونس ما بين rangers de sécurité et la chaussure de chantier. عندنا la botte de sécurité. la botte نجم نستعملوهم les pompiers etc. la botte كان نستعملوهم contre l'entrée des produits chimiques ولا la poussière. عندنا les mocassins de sécurité. c'est beaucoup plus نستعملوهم في الميليو agroalimentaire ولا les labos ومن ما يكون عندنا l'hygiène c'est primordial. عندنا chaussures de sécurité spécifiques. عندنا certains chaussures de sécurité spécifiques comme les chaussures de soudure. هادو les chaussures هادو des chaussures de sécurité avec une utilisation bien spécifique avec une protège métatasse insérée dans une languette à décravage rapide. دوك نشوفوا هذا les chaussures spécifiques. وعندنا dernière la chaussure de sécurité V. هادو دي ستيل إليغون نستعملوهم باغ اكزومبل نستعملهم الواحد اللي يكون يتنقل دائما ما بين الزين ويتعامل مع لي فورنيسور. الوغ هادو دي شوسور يسموهم دي شوسور de sécurité V.
ما يبانوش باللي راك نستعمل اصلا دي شوسير دو سيكوريتي. هادو هما تيب دو شوسير دو سيكوريتي فيل. هادو لي شوسير دو سيكوريتي، هادو لي موكاسان دو سيكوريتي كنا يستعملوهم في لي لابو بوكو بلوس. هادو دي شوسير سبيسيفيك. شوفوا لا لونغ تاعهم كيفاش طالعه. بوت، لا بوت دو سيكوريتي، لو شوسير دو شونتي، وعندنا الباسكيت. هادو هما لي تيب او موان من تشوفوهم تعرفوا كيل تيب راه لابس ولا واش يستحق السالاري ولا الترافايور اللي يخدم جو سي با في البرودكسيون في الشونتي لو تيب تاع شوسير دو سيكوريتي. Alors tout de suite نروحوا la protection respiratoire. Alors la protection respiratoire, les équipements de protection respiratoire, ils ont deux types, de grands types كما راكم تشوفوا هنايا. Les appareils protection respiratoire filtrants et isolants. En arabe يقول لك العازلة للهواء والمنقية، ولا العازلة للهواء والمنقية للهواء. Alors, les appareils, concernant les appareils filtrants, pardon, on a deux types de ventilation. On a soit ventilation libre, soit ventilation assistée. La ventilation libre, par exemple, bavette, تعد مع la ventilation libre. نجم يكون كاين masque, demi-masque avec filtre. Ventilation assistée, لازم يكون فيها الفلتر. والحاجة الزيادة على الليبر فيها فونتيلاسيون موتوريزي، سوا تكون ماسك، سوا تكون دومي ماسك، سوا تكون ماسك كومبلي. الوغ لي تيب دي ماسك عندنا دي تيب فريمون باينين لازم تاني تعرفوهم. عندنا P1 P2 et P3. عندنا P1 يقول لك الفلتر دو تيب P1 يقول لك بروتيكسيون دي ايروزول سوليد و ليكيد، سوليد و ليكيد سون توكسيك. يقول لك يقد يدير لنا لا بروتيكسيون، يقلل من لي بارتيكول، يدير لنا لا بروتيكسيون كونتر لي ايروزول و لي بارتيكول واحد 80%، واحد 80%. Le P2 يقول لك protection contre les aérosols solides ou liquides، يقول لك irritant ولا nocif، بينجم يدينا حتى 94 من la réduction des particules. P3 c'est la protection contre l'aérosol solide ou liquide toxique, comme par exemple l'amiant. ينجم يدينا plus de 99% يديرنا l'arrêt des particules ولا يديرنا la réduction des particules. هادو هما les trois types les communs. Alors maintenant نروحوا la deuxième appareil isolant. Les appareils isolants اللي هما deuxième type des appareils respiratoires. يقول لك هادو لي زاباراي ايزولون سي نستعملهم beaucoup plus في les interventions en milieu non respirable, pauvre en oxygène, toxique, asphyxiant. Alors en général في les milieux confinés لما يكون عندنا l'oxygène moins de 19%، يوفرولنا l'air libre, adduction d'air. Ce sont des appareils autonomes bien sûr. Alors كاين beaucoup de modèles، كاين هذا الموديل. alors كاين beaucoup de modèles نجم تشوفوا عليهم في جوجل etc. alors maintenant نروحوا la protection des mains. alors par des gants. Alors le porte de gants permet de protéger de tous les agressions mécaniques ou chimiques et limiter le contact avec des agents allergisants ou infectieux et leur portage. Alors on a beaucoup de types de gants, ou كل gants عندنا des matières aussi. Par exemple les différents types de gants. On a les gants de protection contre les risques minimes, par exemple contre les rayonnements solaires ou la vibration, petite vibration ou là le choc. On a le gant de protection contre les risques mécaniques, la projection mécanique etc. Le gant de protection contre la chaleur ou le feu,
par exemple في الميليو كاين لو فور اكسيتيرا كاين دي غون سبيسيال تاع la chaleur, le gant de protection contre les produits chimiques et les gants de matériaux isolants pour les travaux électriques bien sûr. Alors chaque type de gants عندنا plusieurs ينجم يكون مصنوع des matières كاين parmi les matières عندنا الكوير le coton les métals عندنا نيتريل هذا نيتريل يوفر لنا حماية contre risque تاع les risques allergisants عندنا contre les agents allergisants pardon عندنا لو فينيل هذا contre هذا لو فينيل لي غون اللي مصنوعين بالفينيل تاع les produits chimiques هذا contre l'acide هذه الماتير contre l'acide. alors كما راكم تشوفوا هنايا هادو لي غون تاع contre les produits chimiques هنايا contre la chaleur وهادو لي غون contre يوفرونا الحماية الميكانيكية contre le choc mécanique etc. Alors, vraiment merci beaucoup, merci pour votre attention. Inch'Allah, ولو تستفدتوا غير 1% avec grand plaisir. Vraiment le cours d'aujourd'hui أنا عندي vraiment nécessaire. لازم تعرفوا les types على الأقل les grands types ولا les grands catégories. لازم أشوف خطرة على خطرة تدربوا طلع على les équipements اللي خرجوا جدد etc. même لازم تدربوا طلع باغ اكزومبل على لي فيلتر على لي كولور نتاعهم اكسيتيرا vraiment nécessaire. alors have a great evening et bye bye.